Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, mardi le 24 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal i ganny en kopi kontra Travizory, me bann manm Lasanble i bezwen permisyon Speaker pour ganny akse avek sa dokiman pour evite ki lenformasyon i tonm dan domenn piblik. Vis Prezidan i konfirm avek Lasanble ki Konsey Minis ti fer en retret travay kot restoran Camp Lazare, me sak manm in pey fre zot deplasman ek repa. Komisyon Ton Losean Endyen pou zwenn an Fevriye lannen prosen pour fini rezoud diferans ki annan ant bann manm e tonm dakor lo en lagreman o size lapes ton zonn. Nou pas lo bann detay. Lasanble Nasyonal in finalman ganny en kopi kontra Travizory, me akse avek lenformasyon dan sa dokiman pou ganny kontrole. Kopi sa kontra in ganny mete dan lanmen Speaker Rosé Mancienne. Se son lofis ki pou kontrol akse ki bann manm i gannyen avek sa dokiman. I dir ki in pran sa desizyon akoz rezon lenformasyon konfidansyel lo servis ki Travizory pe donnen, ki sa lakonpannyen pa anvi son bann kliyan potansyel ou son bann konpetiter i ganny akse avek. Anmenmtan, Speaker i dir ki Minis pour Transpor in demande ki akse avek sa kontra i restrikte, anvi ki konteni lenformasyon sekirite ki servi dan prosedir kontrol lafrontyer pei. Speaker Roger Mancienne ti fer sa deklarasyon bomaten pour demar sesyon Lasanble Nasyonal pour sa semenn. Mon pa pou pran okenn risk ki okenn porsyon sa dokiman i kapab ganny met an piblik. Alor, mon'n deside ki sa dokiman i a reste dan biro Speaker, anba kontrol staff dan mon biro, me ki nenport manm Lasanble i kapab ganny akse avek en kopi ki i a kapab lir, me ki i pa kapab al avek oubyen kopye oubyen fotografye. Sa i a permet tou manm verifye ki i annan dan sa dokiman san ki i annan posibilite ki okenn porsyon i a ganny pibliye. An sa ki konsern lot dokiman ki ti enkli dan sa mosyon dan Lasanble, setadir rapor finansyel Travizory ki ti sipoze pare lafen Mars, in ganny met a mon latansyon ki sa i en dokiman ki pou ganny anrezistre kot biro Rezistrar e ki nenport manm piblik i kapab gannyen, alor i pa pou neseser pour Lasanble fer en demann ofisyel. Me sa rapor pour lannen pase pankor ganny soumet kot Rezistrar e Travizory in ganny ziska Oktob pour fer sa. Sa i responsabilite Rezistrar e napa nanryen pour fer avek Minis ek Gouvernman. Minis in dir i ti a donn en kopi si i ti annan, me i pankor gannyen li osi. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay avek Bernard Georges, ti donn zot reaksyon lo desizyon Speaker konsernan akse avek kontra Travizory. Nou ava rapel ki kontra Travizory ti size en PNQ dirizan lopozisyon e pli resaman Msye Pillay ti osi anmenn en mosyon kot i ti pe demann en kopi sa dokiman. I kler, Mr Speaker, e la mon met lo rikord ki Minis pour Transpor pe rod tou fason pour ki piblik pa war sa kontra. E mon pa konnen ki Minis pour Transpor i oule kasyet, mon santi ki Lasanble pe ed and abet, and this is nou pe siport en aksyon ki dan en sosyete demokratik i pa normal, e ki sa kontra i pour lepep Seselwa, i afekte lepep Seselwa, i ganny enplimante lo lepep Seselwa, e larzan pe ganny kolekte lo ledo lepep Seselwa. E mwan mon krwar sa kontra ti devret en dokiman piblik. Mon problenm i avek Legzekitiv ki pe sey servi Lasanble Nasyonal pour muzzle Lasanble Nasyonal e anpes Lasanble Nasyonal fer son travay ki sipoze fer. Mon demande, Mr Speaker, e mon egzize ki manm Lasanble i ganny sa kontra e ki lepep Seselwa i konnen ki annan dan sa kontra. Ou pe met sa kontra dan ou biro pour tou bann manm vwar. Mon pa kapab konpran akoz Onorab Pillay i krwar ki sa se en muzzling Lasanble e en fason pour kasyet keksoz. Ou'n fer kler dan ou premye fraz ki i annan en kloz dan sa kontra ki dir ki i annan en kloz konfidansyalite. E mon ava fer rapel sa Lasanble ki ler Minis Loustau-Lalanne ti Minis Finans, ti vin isi devan sa Lasanble, ki ti ganny demande pour annan en kopi en kontra, i ti dir i annan en non-disclosure agreement dan sa kontra e i bezwen respekte sa akoz gouvernman in donn son lobligasyon e i pa kapab fer li. Donk se en pratik sa Lasanble ki ler i annan en kloz konfidansyalite oubyen en non-disclosure clause ki nou bezwen respekte sa, e nou Lasanble i pa pli for ki lalwa pour fors gouvernman oubyen okenn dimoun kas en kloz konfidansyalite. Vis Prezidan Ben Afif in konfirmen ki Konsey Minis ti fer en seans travay enformel restoran Cap Plaza le 18 sa mwan pour met zefor ansanm pour sirmont bann difikilte ki pei pe fer fas avek. E se manm Konsey Minis zot menm ki'n kontribye pour pey lokasyon e manze zot bann repa pour sa lazournen travay. Vis Prezidan Afif ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo sa size. Eski Lasanble i kapab ganny leksplikasyon akoz ki Prezidan ek son kabine in al fer en retreat Cap Plaza e konbyen in kout taxpayers Seselwa? Sa zour ti en moman ki ti'n ganny met de kote zisteman pour adres bann size tel ki, ki mannyer pour anmenn plis lefikasite dan travay, ki mannyer pour adres plizyer size ki preokip nou gouvernman e byensir pep Seselwa, tel ki pri lavi, bann kou aleksteryer ki pe kontinyen monte, e ki mannyer nou, konman Legzekitiv, nou kontinyen monte e trouve ki mannyer nou pou met nou zefor ansanm pour sirmont bann difikilte ki nou pei an zeneral pe fer fas avek, sirtou bann menas eksteryer. Nou panse ki kan nou zwenn dan en latmosfer diferan, en latmosfer travay ki mwen formel e kot nou vin pli pre kanmarad, sa i anmenn en pli gran lanmitye antre minis, meyer konprenezon, e sa i ede pour anmenn meyer fason travay, alor solisyon pour ki nou pep ki ekspekte bokou de nou. Sanmenm sa ki an Angle i apel team building. Sa fason zwenn konman en lekip dan en lanvironnman diferan, i pa nouvo pour nou tou ki konpran sa laspe imen dan ladministrasyon. San en lekip ki travay ansanm, nou pa pou reisi delivre alaoter ki sa pep i ekspekte de nou. An se ki konsern pri, Mr Speaker, sa rankont pa'n kout taxpayer en sou. Bann manm konsey in kontribye pour pey lokasyon ek manze pour sa zournen travay Cap Plaza, san bezwen depann lo bidze ki dayer nou annan. Mazorite kestyon siplemanter lo sa size ti sorti kot bann manm lopozisyon, kestyon ki parfwa Speaker ti bezwen entervenir pour dir ki zot pa ti pe adres size dan kestyon orizinal. Eski ou konman VP ou lekip, zot vwar li normal a sa moman ki Seselwa pe kriy lasasen ki pri lavi in monte, i pe pet plafon, e zot, zot annan en lofis deza State House, ki zot deside al fer sa retreat Cap Plaza? Enn. E dezyenmman, Eskiz mwan, Onorab, ou premye kestyon pa admisib. Vis Prezidan in dir sa pa'n kout taxpayers okenn larzan, alor aksepte sa. Nou pa pou pran ou premye kestyon. Si ou annan en dezyenm kestyon, silvouple, fer sir i relevan. Sa ve dir, Mr Speaker, si zot in pey sa ta larzan, zot in gannyen. Onorab, ou pa pe argimant avek mwan, fer ou kestyon. OK, Mr Speaker. Mon dezyenm kestyon, Minis in dir li menm ki zot in pran bokou bann desizyon ki pou ede fer pri kou lavi desann. Petet donn nou en pe klarifikasyon, ki kantite sa bann desizyon ki nou pou tande byento, ki kou lavi pou desann, ki sa malere deor li kapab osi benefisye. Sa kestyon napa rapor avek kestyon orizinal, nou napa kestyon pour reponn. Eski dan sa sesyon team building ou sesyon travay 7 er pour 7 er, eski zot in nobou diskit ki mannyer pour fer desann pri benzin, ki mannyer pour fer desann pri komodite esansyel STC, e ki mannyer pour asiste en pti pe plis dimoun lo lasistans sosyal, an vi ki nou tande i annan 110, se pa 65? Kestyon orizinal ki'n ganny demande pa ti kwa ki ti ganny diskite kot Cap Lazare. Alor mon pa'n vin isi pour donn detay sa. Me selman mon a dir prensip bann keksoz ki nou ti pe diskite. E mon pa pou al an detay lo sa bann keksoz, parski se pa esansyel sa kestyon. Mon ti azoute pour dir mon pa ti la sa zour, akoz mon ti isi dan Lasanble Nasyonal pe defann sa Bill. Me mon kapab asir ou ki Cabinet i zwenn regilyerman, swa dan retret, swa dan Cabinet, swa dan lezot sesyon ki nou fer, kot nou priyorite se pep Seselwa. Sa se nou priyorite primordyal, parski zot in elekte nou pour anmenn en sanzman dan sa pei, pour anmenn en meyer lavi pour pep Seselwa, e nou pas tou nou letan pe fer zisteman sa. Lasanble Nasyonal pou kontinyen deba lo en nouvo lalwa lo komers zis. Lentansyon sa nouvo lalwa se ranforsi proteksyon konsomater e konpetisyon biznes e kree en striktir pli efikas pour delivre bann zizman. Minis responsab pour Komers, Naadir Hassan, ki ti prezant prozedlwa ki pe propoz sa nouvo lalwa. Sa prozedlwa pe anmenn ansanm trwa lalwa, Lalwa Komers Zis, Lalwa Konpetisyon Zis e Lalwa Proteksyon Konsomater. Minis Hassan in dir ki sa prozedlwa pe propoz plizyer nouvo eleman, tel ki en tribinal pour ziz bann ka. Letablisman en tribinal anba Zidisyer konman en fason pli transparan, zis e efikas pour ziz bann ka ki ganny anmennen. I enportan pour note ki sa tribinal pou ganny administre par en mazistra ki pou travay an plen tan e direkteman anba Zidisyer. En provizyon koni konman corporate immunity. Sa i en provizyon ki dan tou zirisdiksyon e i en zouti enportan pour lager kont kartel. Tou eleman ki annan pour fer avek proteksyon konsomater e fizyon bann antrepriz dan sekter finansyel in al avek Labank Santral. Sa i a donn lespas Komisyon pour met plis latansyon lo bann lezot aktivite dan lezot sekter ki kapab pe afekte konsomater e biznes. Lentrodiksyon en cap 5 milyon roupi lo tou konplent konsomater. Sa i a ganny revize si i neseser par Minis an konsiltasyon avek Komisyon tou le lannen. In annan sipor an zeneral pour sa prozedlwa, e la MNA Beau Vallon John Hoareau ti donn legzanp serten sitiasyon kot Komisyon i bezwen gete. Menm i annan ki dir ou i pe travay lo laliny, 3 zour, ou pa pe ganny internet oubyen televizyon, me selman apre i refize pour refund ou sa 3 zour oubyen pour compensate pour sa 3 zour ki ou pa'n ganny sa prodwi. Sa osi i en keksoz ki zot pou bezwen proaktiv ladan pour fer sir ki Seselwa pa ganny pini pour nanryen, pa depans son larzan pour sa ki i pa pe gannyen. Touzour an prenan kont proteksyon konsomater, MNA Anse Royale, Sylvanne Lemiel, ti oule konnen si i annan ase resours pour delivre anba sa nouvo lalwa. I bann keksoz ki nou pe zis aste, i annan ki menm ou war dan bann bwat ki'n kraze. Boutikye i met li lo letazer, dimoun pe aste. E i dir ou pour dir si i annan serten komodite ki son bwat i kraze li menm, konsomater pa merite pe consume sa bann kalite komodite. Bwat dile ki'n kraze, ou war pour dir konsomater pe consume. Lekel ki pase petet, la nou pe koz kot proteksyon konsomater, pour nou dir ek sa boutikye, sa ou bezwen tire lo ou letazer. Le de dirizan dan Lasanble ti pran laparol lo ta apremidi e dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti lev konsern lo lapwentman manm tribinal. Akoz se Sef Ziz li menm ki pe apwent sa bann manm, e si demen i annan en judicial review, eski Sef Ziz li menm ki pou adjudicate lo sa bann dimoun ki'n ganny apwente? Akoz i dir ou pour dir Sef Ziz an konsiltasyon, Minis an konsiltasyon ek Sef Ziz pour apwent sa bann dimoun lo tribinal, apre ler pour retir zot, i dir ou Sef Ziz an konsiltasyon avek Minis. Mon krwar nou pe swiv, Msye Lebon, ki mon pe dir ou la. Pour mwan sa i en konsern, akoz mon pa ti a kontan ki nou annan bann teknikalite ki etabli serten fason ki lalwa in ganny phrase, in ganny frame, ki fer li difisil dan son aplikasyon. Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, li, ti met lanfaz parmi lezot pwen lo akoz i neseser protez konsomater. Akoz dan tou sirkonstans, kot i annan en supplier avek en konsomater, tel parey kot i annan en labank avek en kliyan labank, toultan napa legalite lafors. Toultan sa ki Angle i apel equality of arms. Toultan labank i pli for ki son kliyan. E toultan en supplier i pli for ki en konsomater. Akoz sa konsomater, malgre ki ou donn li, malgre ki ou donn li en swa pour li al dan laboutik A oubyen laboutik B, toultan i fer fas avek en dimoun oubyen en lantite ki annan bokou plis lafors ki li, akoz zot, zot marsandiz i lo shelf, ou ki bezwen aste sa marsandiz avek li a sa pri ki li i pare pour vann ou. Dan kontinyasyon deba demen, Vis Prezidan Afif pou donn son reaksyon lo bann pwen ki bann manm in leve. Nou pas aprezan lo ka lanmor Benny Appasamy, en ansyen akize dan sa ka i dir ki i ti vwar letan Ken West Jean Charles ti pe bat Appasamy le 11 Septanm lannen pase. I ti dir sa an kour konman en temwen Leta. Ki mon'n fer ou? Pa touy mwan. Sa i bann dernyen parol Benny Appasamy, dapre temwen ki ti la an kour ozordi. Zisteman, sa temwen ti ansyen akize dan sa ka. I dir ki depi lannen pase i ti pe travay zournen avek premye akize Ken West Jean Charles. E an Out lannen pase, i dir ki Ken West ti demann li si i konn Benny Appasamy. I ti dir ki wi, e demande akoz. La, i dir ki Ken West ti dir li ki Benny Appasamy ti pe harass enn son ser ki travay Eden. An Septanm la, i dir ki Ken West ti demann li pour al rod Benny pour zot al travay zournen ansanm, Pointe Larue. E sa temwen ozordi in dir ki wi, i ti fer tou demars pour zot al travay ansanm. Sa temwen i dir ki le 11 Septanm lannen pase, apre detrwa ale vini Kosovo Roche Caiman pour rod Benny, i ti zwenn li kot li pe balye. E ti eskiz son lekor pour sa retar, vi ki zot ti sipoze zwenn pli boner. I dir ki answit, zot ti marse pour al dan direksyon sid, ver Providence, sa dapre lord ki i dir Ken Jean Charles ti donn li. E la, Ken Charles, ki premye akize dan sa ka, ti aret obor zot e zot ti anbarke dan zanmirant Airtel. Sa ansyen akize, ki aprezan temwen Leta, ti azoute ki dapre parol ki Ken Charles ti'n dir li, zot ti pou al travay Pointe Larue. La sa temwen ti dir avek Ken Charles ki Benny ti'n dir ki bezwen tir son malad drog avan travay, e ki Ken Charles ti'n dir i ava anmenn zot se ti flat Anse aux Pins. Sa temwen i dir ki li ek defen Benny ti debarke e al rod zot drog avek larzan ki Ken Charles ti'n donn zot davans, e Benny ti menm rod en sereng. Sa temwen i dir ki ler zot ti reanbarke, zot ti kontinyen al ver sid, kot i dir Ken Charles ti dir li zot annan louvraz Anse Royale pour al gete. E an arivan Anse Royale, zot ti kontinyen pour al Bougainville, kot li sa temwen i dir i ti remark sa landrwa akoz se li ki ti netway partou deor. I dir ki ler zot ti arive, akize nimero 1, Ken West, ti antre par en laport lo kote, ti al ouver laport devan kot la, apre touletrwa ti antre anndan. I dir ki defen Benny Appasamy ti asiz lo peron pour servi son drog ki ti'n rode. E la, akize nimero 1, Ken Charles, ti al deor. E ler li osi ti pe swiv pour al sers son drog, i dir ki i war Ken antre dan ligran nwar, en lapes adan dan son lanmen. E ler li pe reantre, i dir ki i ti war Ken tap Benny deryer son likou avek sa lapes adan. Kot la i ti kriy sa parol, "Ki mon'n fer ou, pa touy mwan." Sa temwen i dir ki a sa pwen, i ti dan sok, akoz zanmen in war sa kalite keksoz dan son lavi, e i dir ki i ti tay dan kabinen pour kasyet. Sa temwen ti azoute ki apre i ti tay deor dan pickup ler Ken Charles ti pe kontinyen bat Benny. I dir ki a en pwen i ti tann tapaz tol pe redi, e apre Ken Charles ti kriy li pour vin ede. I dir ki avek lafreyer i ti ale e vwar disan partou ater, e Benny lafas anba lo sa fey tol, kot Ken ti dir li donn koudmen redi ziska deor kot en pti store. I dir ki an arivan kot sa store, sa fey tol ti tro larz pour pase, kot la i dir ki Ken Charles ti dir li tourn dan pickup e i a fini fer sa ki i pe fer. I dir ki letan i ti dan pickup, Ken Charles ti vin sers en lapel ek en pik, en kenzenn minit pli tar, tournen e met sa de zouti dan sa keson. Sa temwen i dir ki apre sa, sa premye akize Ken Charles ti pran en bout en gro boutey delo an plastik e fer detrwa voyaz delo avek anndan dan sa lakaz anler Bougainville. Apre, zot ti desann e kit sa landrwa. I dir ki ti demann Ken Charles oli Bernie, e larepons sete i kot i merit ete. E i dir ki Ken Charles ti azoute ki i en boug danzere e ki ti'n pran par dan meurtre Ricky Hermitte. Sa temwen i dir ki se apre sa ki Ken Charles ti anmenn li Pointe Larue, me i dir ki pa ti kapab travay avek lafreyer. E ki Ken Charles ti pli tar call propriyeter sa landrwa e dir li pey li pour sa zournen e pli tar ava rann li. Sa temwen ti dir ki detrwa zour manman Bernie ti kontakte li, kot la i ti dir i pa konnen kot Bernie i ete, e ki ler zot ti fini travay Pointe Larue sa zour, li i ti al lo bus stop pour al sid, e Bernie ti al lo bus stop pour al anvil. I dir ki le 16 Avril lannen pase, unit ki fer lanket dan krim dan lapolis, CID, ti kontakte li lo disparisyon Bernie. I dir ki ti rakont zot sa ki Ken West ti'n enstrikte li pour dir. E sa, sete menm keksoz ki ti dir manman Bernie. Apre sa, avoka Olivier Chang-Leng ki pe defann premye akize, ti la met a latansyon sa temwen e lakour ki in fer senk diferan deklarasyon avek lapolis e ki tou le senk i annan gran diferans. Kot sa temwen ti dir ki o konmansman i ti ankor per e i ti dan konfizyon e osi pe pas atraver withdrawal drog. Avoka Chang-Leng ti osi fer sorti ki sa temwen ti'n fer 5 an dan prizon pour posesyon drog. E ki menm si i ti fer rapel dan sa ka, lakour ti dir ki son deklarasyon ti en mansonz. Avoka Chang-Leng ti alor dir ki sa temwen pa kredib. Avoka Chang-Leng ti osi azoute ki sa temwen ti'n deza dan larme. E apre tou sa lantrennman militer, ki ti annan pour li per? Sa temwen i dir ki sa letan i ti lo drog, e lefe ki Ken Jean Charles li menm ti'n dir li ki i danzere, e lezot deteni dan kaso osi ti pe dir sanmenm, alors i ti per pour son lavi. I ti azoute ki apre ki ti'n detox, i ti fer son senkyenm deklarasyon ki reflekte larealite levennman le 11 Septanm 2021. Avoka Chang-Leng ti osi demann sa ansyen akize, aprezan temwen Leta, si li ansanm avek Bernie ti'n fini fer zot plan pour al Bougainville, kot i ti dir Ken Charles i bezwen al anmas rakor pour servi Pointe Larue. E an arivan Bougainville, sa temwen ek Bernie ti al dan en kwen, kot sa lakaz, kot Ken ti swiv zot e war zot pe koze avek de lezot zonm. Avoka Chang-Leng ti azoute ki apre sa, zot ti al dan bwa, e pli tar zis sa temwen ki ti tournen, e ler Ken Charles ti demann li oli Bernie, i ti dir i pou desann pli tar. Sa temwen i dir ki sa versyon levennman sa zour i fo. Dan sa menm ka yer devan lakour, ti annan patolozis ki ti prezant rapor ki son ansyen koleg patolozis forenzik ti fer lo lekor Bernie. Dapre sa rapor, levidans ki ti annan lo lekor Bernie i montre ki ti'n ganny bate, pike, brile e answit antere vivan. Komisyon Ton Losean Endyen pou rankontre ankor enn fwa an Fevriye lannen prosenn pou kapab kontinyen diskisyon lo fason pou fer lapes ton zonn e lezot lespes vin pli soutenab. Se Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ki'n dir sa pandan en konferans lapres yer apremidi, lefet ki i dir bann manm Komisyon Losean Endyen pa'n reisi ganny en lakor lo sa size. Sa i swiv rankont en semenn ki ti fer kot lotel Eden Bleu, Eden Island, semenn pase. Dan en konferans lapres pour donn en kontrandi rezilta 26yenm konferans Komisyon Ton Losean Endyen, Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti dekrir sa rankont konman enn ki ti entansiv. Bann pei ki annan lakot dan Losean Endyen ti partisip dan sa rankont pour diskit konservasyon ton e lezot lespes dan Losean Endyen, sirtou ton zonn ki dan serten difikilte. Dan sa rankont, Sesel ti fer son kontribisyon lo kota dan lapes ton, lo FAD e lezot size otour lapes. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, i dir sa ki zot dezapwente dan sa rankont, se ki i annan pei ki pa'n pare pour vwar pozisyon lezot pei e pa pare pour fer okenn konsesyon ou menm fer negosyasyon. Mon pran legzanp parey Oman. Oman i refize sanz okenn keksoz e i pe kontinyen lapes bokou plis ki zanmen in deza lapes. Somali ki pa'n zanmen lapes en ton, pe demann 35 000 tonn ton pour lot sesyon. E ou demann ou lekor, be ki mannyer zot pou lapes 35 000 tonn kan zot pa lapes ni en ton? Konnen ki sa son realite, se ler ou ganny sa kota, apre ou ganny en konpannyen ki vini, ki aste sa kota ek ou, ou vann sa, ou ganny larzan, e en lot group peser sorti dan en lot kwen lemonn, i vini, i konmans fer piyaz dan nou resours. Donk, se sa bann mezir ki nou pa'n kapab aziste lo la. E menm en pei ki en pei zanmi, parey Lenn, in vin avek bann propozisyon ki ki i pa oule ki nou get okenn keksoz ki pe pase dan delo, dan zone ekonomik. Sa pour li, pa vin demann okenn kestyon. Beton. I partou dan Losean Endyen, i bouze, i antre, sorti dan bann diferan lanmer, dan bann diferan zirisdiksyon, dan bann diferan zone. E nou, nou bezwen swiv li partou kot i ale pour nou fer sir ki nou lapes li dan en fason rezonnab. Donk, vwala en pe bann mezir ki mon anvi met devan zot, kot nou pa'n reisi. Minis Ferrari i dir swivan sa, zot pou bezwen rezwenn ankor an Fevriye lannen prosenn pour rekonsilye bann diferan pei e zot bann diferans. Par kont, Minis Ferrari i dir ki travay ki zot ti fer pli boner sa mwan ant bann minis lapes dan Losean Endyen an preparasyon pour sa konferans in anmenn en pe bon rezilta. Nou'n kapab omwen travay dan en fason bokou pli etrwat e annan bann pozisyon komen e defann sa bann pozisyon konman en sel lavwa. Dezyenm keksoz ki mon kontan, se ki mon'n vwar direksyon IOTC vreman pe fer en kantite zefor pour anmenn tou bann partner, tou bann pei manm lo en sel laliny. Zot pa'n vreman reisi, me selman in en travay vreman entans pour zot kapab fer bann pwen diverzan kapab konverze e vin lo en menm laliny. Pandan sa konferans, ti annan kat rezolisyon ki ti ganny adopte. Sa i konsern sanzman klima, formasyon, obzervater lo bato lapes e transbordman an mer. En premye rezolisyon ki ti ganny adopte, i en rezolisyon lo sanzman klima. Annefe, sa ti en kolaborasyon ki Sesel in fer avek Maldiv, ki nou ti table Sesel ek Maldiv lo la, pour fer sir ki komite syantifik i fer letid lo lenpak sanzman klima ki annan lo lapes ton. Parey nou konnen, nou konman bann Small Island Developing States, nou ganny afekte en pe plis. E osi tou ki komisyon i kapab build kapasite bann pei kotyer, sirtou Small Island Developing States, bann least developed, pour nou kapab osi pran kont bann eleman sanzman klima. E lot dezyenm rezolisyon ki nou ti anmennen, se ki, parey nou konnen, nou annan bann obzervater lo bann bato, bann bato ton ki lapes. Me avek devlopman ki annan de teknolozi konmela, nou'n fer sa propozisyon ki nou anmenn sa eleman elektronik osi tou. E apard sa, ti annan en lot propozisyon ki ti anmennen par bann pei parey Zapon, Kore ek Lendonezi, pour met ankor en pti pe plis kontrol lo bann transbordman ki fer an mer. Parey nou konnen, dan IOTC, bann bato ki lapes industrial longline, zot ganny drwa fer transbordman an mer, me sa i ganny fer strikteman anba en proze obzervater ki Sekretarya IOTC, ki provide sa bann observers pour fer sir ki sak transbordman an mer i ganny monitor. E la ti annan ankor en pe plis bann devlopman pour fer sir ki i annan ankor en pe plis kontrol, menm letan sa bann bato ki'n resevwar sa bann pwason an mer i ariv ater pour fer debarkman. Demen, le 25 Me, i Lazournen Lafrik. Prezidan Wavel Ramkalawan i swet tou dimoun en bon lazournen. Sa lannen, lanfaz pe ganny mete lo sekirite alimanter. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki son gouvernman i angaze pour kontinyen fer sir ki bann sitwayen Sesel i ganny akse avek manze e nitrisyon. I dir ki se selman ler tou dimoun i met zefor ansanm ki nou kapab fer progre ver en lavenir soutenab e prospere parey tou dimoun ti a kontan. Sa i mesaz Prezidan alokazyon Lazournen Lafrik le 25 Me. Tenm sa lannen i demande ki bann pei Lafrik i vin pli rezilyan kot nitrisyon e sekirite alimanter i konsernen e pour osi ranforsi bann sistenm proteksyon lasante e sosyal pour akseler devlopman imen, sosyal e ekonomik. Prezidan Ramkalawan i dir ki an rezilta pandemi COVID-19 e lager Ikrenn, bann sistenm lasante e sours manze pe fer fas avek gran defi. I fer remarke ki some Nasyon Zini an 2021 ti met lanfaz ki sekirite manze e nitrisyon i lakle pour en lavenir an bonn sante. I dir ler bann gouvernman e partner i travay ansanm, zot kapab ansanm trouv solisyon pour bann defi ki afekte bann sours manze e fer zot vin pli soutenab e ekitab. Prezidan i dir ki Sesel i sanse pour annan sours manze ki prodwi dan later e osi sorti dan lanmer. Konsernan pwason ki nou konsonm toulezour, i dir i enportan ki nou reste vizilan lo bann risk ki asosye letan zot ganny lapes an tro. Prezidan i dir ki konman en pti leta zil ki pe devlope, nou resours natirel i limite, sirtou dan sekter lagrikiltir, me ki par kont nou bezwen fer atansyon ki nou pa tro depan lo lenportasyon pour satisfer nou bann bezwen, me ki nou prodwi lokalman pour nou prop konsomasyon, e sa i dir i form parti polisi sekirite alimanter pei. Kat garson, enn aze 14 an, de aze 15 an e enn aze 17 an, in ganny arete e pe pas atraver bann prosedir lanket an relasyon avek lofans andomaz propriyete apre sispekte pour anvoy ros dan de transpor e en lakaz yer swar dan distrik Au Cap. Lapolis i dir ki apard domaz transpor e kraz vit ek lakaz, en pasaze madanm dan en bis SPTC ki ti pe fer direksyon Roi Mahé ti ganny trete pour dimal dan latet kot sant lasante Anse Royale apre ganny large. Premye lensidan anvoy ros dan bis kot sa madanm ti ganny dimal dan latet ti raporte kordgard Anse Royale ver 6h40, tandis ki anvoy ros dan loto ek lakaz, rapor ti fer kordgard Anse Aux Pins ver 8h diswar. Sa bann lensidan ti raporte arive dan zanvirant ansyen Reef Hotel e tou le kat garson ki reste Au Cap ti ganny arete ver 8h45 yer swar menm. E lapolis in dir ki sa zonm Britanik Peter Guy Clement ki ti'n raporte manke silwet plis ki en semenn pase pankor ganny retrouve. Lapolis i dir depi ki sa ka in ganny raporte avek zot, zot in fer lanket e loperasyon resers entansif lo later, dan lanmer, otour silwet, osi par lao silwet, me zot pa'n vwar li. Lanket dan sa ka i kontinyen. Landrwa kot bann zanfan i pas en pe letan avek zot paran, kot ward zanfan Lopital Sesel, in ganny en nouvo vizaz. Se bann manm Grace Ministry sorti legliz Pentecost ki'n adopte sa bout kot ward zanfan pour fer sa travay. Sa ki'n pas kot ward zanfan in kapab apersevwar en nouvo vizaz sa landrwa. Bann zoli papiyon tou kouler e en pe plis laklerte. Bann manm Grace Ministry ki zot misyon se pour ed bann manm legliz ki dan bezwen, in al pli lwen ki sa, kot zot in adopte sa landrwa kot bann paran i pas letan avek zanfan. Zot in osi met nouvo meb parey sez ek latab, serten zouzou, rearanz serten bann meb ki ti'n deza la, e zot in osi fer netwayaz dan sa landrwa. Nou main aim se pour fer landrwa en pti pe pli conducive pour paran e menm zanfan, e why not bann staff osi, ki zot fer zot pti debriefing la de bomaten ki nou vwar. So nou swete ki zot a servi sa landrwa byen, espesyalman lapel pour paran ek zanfan osi, espesyalman bann liv ki nou'n met la, ler zot zanfan i ganny discharge, please, zis met li ki a kapab servi en lot zanfan ki ganny admit apre. So osi nou'n fek advise Dokter Rose, nou pou adopte sa pti bout landrwa. Lo kote Minister Lasante, konsiltan ansarz ward zanfan, Dokter Xavier Rose, e son lekip in vreman apresye travay ki sa lekip in fer kot ward zanfan. I dir ki sa latmosfer pou ed sa bann pti pasyan rekiper pli vit e ki bann paran osi ava dan en landrwa pli vivan avek zot zanfan. Mon dir mersi bokou, sa travay la ki nou vwar i vreman, vreman nice, vreman zoli, e vreman i elev sa area la, ki, to be honest, i look en pti pe dull, en pti pe bland avan. Sa bann zoli portre ki zot in met lo miray, sa bann zoli pti papiyon la, e sa bann kouler, zoli rido, nouvo, totally brand new. Sa bann kouler blan, konmsi i vreman relev sa landrwa, i donn en bon pe lalimyer, e sa i vreman enportan pour healing dan bann zanfan, e nou bann nurse osi, bann dokter, this area vreman look very uplifting. Alor sa facelift ki zot in donn sa area, nou vreman apresye e nou vreman kontan. Travay kot sa ward pa fini, responsab sa group i dir ki zot pou kontinyen anbeli sa ward, sa pou en pe pli tar. Fondater Green Team, Princess Theodora von Liechtenstein, in osi fer vizit lo Praslin. Prenses ti akonpannyen par son delegasyon e bann zofisye Departman Lanvironnman. Vizit Prenses Theodora ti konmans kot lekol primer Baie Ste Anne, kot i ti zwenn avek bann etidyan e ansenyan. Sa lekol i ganny rekonnet pour zot pasyon ki zot mete dan proteksyon lanvironnman, progranm resiklaz, e osi zot pti laferm kot i annan zannimo tel ki kannar, torti, lapen e en varyete fri ek legim. We do a lot of environment management practices. So we manage our waste, our energy, our water and our land. E lo progranm ti osi annan aktivite plante, kot la Prenses ti plant en pye koko pour gard souvenir kot sa lekol. Pour fini, serten bann ansenyan sa lekol ti tir en portre souvenir avek Prenses, e Kim Larry ti annan en pti mo remersiman pour dir. This day will be remembered as a milestone in the history of the Baie Ste Anne School. Acknowledging that Seychelles, as an archipelago, has a wide range of fascinating sites to visit. I would also like to wish you an enjoyable, relaxing and memorable vacation in our country. Answit, vizit ti kontinyen lo Curieuse, kot Prenses ti fer en donasyon avek Lotorite Park e Zarden Sesel. De balans ti ganny donnen, enn pour pez bann pti torti, e lot ki kapab pez bann torti ki pez ziska 300 kilo. Ti vizit Vallée de Mai e pas kot Nursery Trust, Fond Bofé, kot ansanm avek bann pti eksplorater, zot ti plant plizyer plan bwa koulev. E Prenses Theodora von Liechtenstein ti kit pei Dimans apre ki'n pas en semenn isi. Konsil Zeneral Lennart Svensson, ki Konsil Sesel an Swed, in rann en vizit kourtwazi Minis Flavien Joubert. Pandan zot premye rankont, Msye Svensson in donn en kont randi bann diferan korperasyon e progranm lesanz ant Laswed ek Sesel. In osi dir ki Liniversite Swedwa pour Lasyans Agrikol in anvoy lenvitasyon pour kolabor ek gouvernman Sesel pour eksplor posibilite devlop progranm e lesanz mityel e travay ansanm avek lakominote agrikol e lendistri prodwi alimanter. Minis Joubert, lo son kote, in dir ki sa loportinite in ariv o bon moman, akoz i swete ki son minister i ekspoz Lenstiti Agrikol SHEA lo en nivo akademik pli o. In osi dir ki SHEA i bezwen plis konesans e amelyorasyon pour devlop bann profesyonnel kalifye dan domenn lagrikiltir, sa a ed pei pour ganny en meyer prodiksyon alimanter a lonterm. Minister Lagrikiltir, Konsil Zeneral Sesel an Swed, SHEA, e osi Liniversite Swedwa kot i konsern lasyans agrikol, pou answit siny en lakor ki pou gid sa kat parti pour zot kapab travay ansanm pour partaz zot bann konesans. Nou'n ariv alafen bilten nouvel pour ozordi swar. Jefferson Kilendo pou prezant nouvel sports dan en pti moman. Mersi pour swiv bilten.